rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor hókkor mazé koumore no buzíde buzái diyódde báiyain, onorar beci beci cúkuriya. Mor báiyain, aijja ekkán mocuwara domor. Mui honó hóbor hom de no. Koumor hodún de asé, hotá tiri fúniyóre beci ocánti aái zagói de. Allar gozob tuáñrar uore, rifujir uore aijjó no óiyo. Ruáingar koumore bar mulukot ziín niki óiye, híinor uore gozob aibó ankori thaimor mazé. Tuáñra rifujir uore yó Allar gozob aibó. Yáto biyaram aibó, yáto bum mari dhali dibo tuáñrare. Honó dhahóttu bum mariyóre saf gorí finic gorí felibo. Kiyólla torika loi dahá zadde. Tuáñra ARSO, ARSO buli hoi hoi awaz dóddiya. Uti awaz der, iti awaz der, ARSO nam dóre de. Bana nam dóribolla tuáñrare thiañ diyé de manúic beci asé. Ki ARSO hoçé asé dahái de sai? ARSO hóde íba hoçé asé de? ARSO ziín accíl age, híin dorbodor ói giyé goi. Dorbodor ói goi, dec bidece giyé goi. Ar 20-35 zon manúic accíl Bangladecor mazé, híin Bangladecor nationality loiyóre tará héçe dhahati gorí ki kiri hát di di. ARSO hoçé asé? Sai hoó sai. Tuáñra rifujir mazé ARSO, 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 ARSO loi de, rep loi mare de, falana de, dosana de. Iín hodún tuáñra botfari, dagabazi, duhabazi ziín niki gorór, iín no goró na ar. Allar gozob aibó de. Dhahaitore tuáñra zodi fati banot dóile, tuáñrar uore Allar gozob aibó. ARSO-r nam loiyóre hodún manúic hálak ói giyé goi. Sai hoó sai. Tarare foicá diyóre, Ruáingar dalal ókkole foicá di di, tarare ARSO banai, ARSO híin hontú boinne? ARSA-ttu boinne de. Dhahait ókkol híin hontú? ARSA-ttu boinne de. ARSA-r mazé honó thiañ nai. Zodi tonhá loiyóre zodi tuñí jihad, mujahid boinno dóile, tuñí cóhid no óiba. Hétolla añárar alem ulama ókkole, mufti ókkole, hókkani robbani, hítara tuáñralla halal ó fán, moille cóhid ó fán, héndilla gorí óre kene 5000 dibo, kene 2000 dibo, hóssa dibo de. Hóssa asé de, tomka mokoron nai. Tuáñra aijja de asé ailé mottor, Bangladecót ailé mottor, kintu dalal ókkole kini loilé mottor, 30,000, 20,000 tonhá diyum tui, tore komandar banaiyum en hoilé mottor de asé, bigori zagói dibo mane ki? Ó beiman ókkol. Bigori bigori hodún manúic hálak gorí. Tuáñrare e nofsor cóitanottú basito hoiyé de Allaye. Honnasottú basito hoiyé de. Honnas ibá tuáñre zetún foijjonto tuñí hálak no, etún foijjonto tuáñre laloc di di, duha di di, duha di di, dinottú nela felibo. Beggún jahannami mara marodde tuáñra. Rifuzi ma marodde hín. Hé hotalla arek bodmac kudún nilliya. Alemor namor mazé hañdi hañdi jihador hotá, etidin hoçé gile jihador hotá no hoi. Hé? E alemor namor mazé bodmac ókkol zin niki asó, biyari ókkol. Tuáñra etidin jihador hotá no hoi, hoçé gila goi. Iye beiman ókkole hoó de, añára hoó de aggúa fati banaiyum. Honodin ói no fare, ói fare ni? Binna musolman, hazinna kafer. Héçe bútottu mujahid neeli fare niki? Mujahid zin asé, Allaye cuniyóre loi félaiye Ruáingga koumottú. Ar kessú iman ola asé zin aste aste golot de na. Aste aste zin, zidarattu iman aste aste takotor, hítara aste aste golot de na héçe. Tuáñra hodún Bangladecor mazé julus gorí gorí Bormare zodi fúno dóile, Bormaye nalikká firai dile keén goríba? Moge firai dile keén goríba? Aró hoó de Mog mariyum de, Mog mariyum de, Bormar militari mariyum de. Sudir beimanor fuain ókkol, tura moloi kúalot né, alem kúalot né? Héndilla ki jihad gore de? Eçé sudir fet biyari ókkol. Jihador ham héndilla no to. Hé? Fura koumore dóngco gorí felibolla, fura koumore hótom gorí felibolla. Beimani abas kiyólla dór de? Kiyólla beimani abas dódde? Imandar ókkol ziín niki asé, híin jan dibálla beggún toiyar. Dec bidec asé de híin ó toiyar. Zaibo illa. Tuáñra kiyólla engori hoó lagor? E beiman alem ókkol. Tuáñra kiyólla hoó lagor homodde? Rifujir mazé obuz manúic ókkol asé, beggún feci mari dile ki goriba? Ottú eten dali diyóre. Bum mari dile ken goriba? Yíane Bangladece marer, marer hoódde hétolla tuáñrare muhábbot gorédde. Kessú no gorédde. Hádiya Mog maittó zar buli hoilé Moge hín dai zaibo goi, híne tuáñrar uzu mari dile hín goriba, 10ta 20ba. E beimanor fuain beiman, beiman ókkol, beimanor alem ókkol, aleme su ókkol, beiman ókkol. Ken goriba hoidde? Sai hoó sai. Mog bazi diye dar goi, mari hár dar goi. Tará zar goi de thaimor mazé tuáñrar uzu zodi 10 12wa zodi mari de dóile, insaf hone goribo? Bangladece tuáñrar insaf goribo? Bangladece tuáñrar mari felibolla saádde. Aijja Bangladecor rifujir mazé zulum hái nai, bordac gori no fari, doriyat moriyat beggún saádde zon ne. Yián hókumot hoddún ne? Age na Hasina bin hókumot accíl. Hasina biye Ruáingga dalal ókkolore mili, thiañ háiyore Ruáingga koumore zulum goijje. ARSA re hótom gorédde. Hodún manúic ziyól maga laiye. Juwan juwan dekíle mottor íba ARSA. Fura Ruáingga to ARSA. Ziín dahait boni giyói, beiman boni giyói, híin de asé foicá loi besa kini ói giyói de híin ARSA ttu neli giyói de ri. Iín báfa no foribo onoráttu? Kiyólla enggor ódde? Eé? E goru moloi ókkol, aleme su ókkol, beiman ókkol, tuáñrar tabbe dalal ókkolore sáñt di di, fura koumore zaijja decóttu nela baiyó de. Ricwot hábai hábai, tuáñra ei ricwot hái hái, fura koumore Allar azab hái giyé de. Bormar hókumote nelai de no, Moge nelai de no, tuáñra beiman ókkol nelai de. Kiyólla rifujir mazé engori julus goródde, pawari dahódde, foicá hodún loiyós? Sudir beiman ókkol, alem kólodde. Rifuzi toba gorí dile hín goríba? Sai hoó sai. Mog diya dar goi. Tará tuáñrar hotá fúni, tuáñrar uzu 10 12wa 20wa zodi mari de dóile, tuáñrar de beggún hótom ói zaiba goi. Sudir beiman ókkol, tuáñrattú akol logi goi Allaye, imani akol ziyan niki asé, yián logi goi, ya bana hána, hána, hána. E hottá bad dile húda firi zagói de beiman ókkol. Tuáñra mujahid banodde añáttu noiya, beiman ókkolore. Ziín uiththé yiánor cúkuriya goró na. Hodún din sára boni giyói de, din sára bana félaiyó de, héçe bútottu imandar uiththé de yiánor cúkuriya goró na. Kiyólla beimani goródde, thiañ loi kiyólla besa kina goródde? Koumore kiyólla duwa dódde? Iín cúri de felo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.